Selamat datang di channel bersama Yani. Apa kabar teman-teman semua? Semoga semuanya dalam keadaan sehat. Pada video kali ini saya akan men-share 7 macam masakan yang pernah saya upload di video sebelumnya. Sekarang saya jadikan satu ya. Barangkali ada yang belum nonton ataupun mau membuat masakan selama 7 hari ke depan. Selamat menonton teman-teman. Masakan yang pertama adalah sayur lodeh terong. Seperti biasa, bahan-bahannya ada terong, wortel, kemudian buncis, dan spesial ditambah ikan teri. Bumbunya: bawang putih, bawang merah, kemudian cabai. Jangan lupa salam dan lengkuas. Terinya digoreng terlebih dahulu sampai setengah matang, baru bawang putih, bawang merah, kemudian cabai ditumis. Setelah itu, masukkan sayuran yang sudah dipotong-potong, tambahkan air. Di sini saya menggunakan terong yang muda, warnanya ungu. Dibelah dua, diiris-iris, lalu digabung dengan sayuran yang lain. Tambahkan 65 ml santan kental, dimasak sampai benar-benar matang ya. Dan ada garam, kaldu bubuk, serta gula merah. Dimasak sampai matang. Sayur ini adalah sayur favorit keluarga kami. Ini rasanya sedap banget walaupun bahan-bahannya sederhana. Sayur yang kedua adalah sayur tumis tempe dan buncis. Tambahannya udang bila ada. Kalau nggak ada udang, di skip saja. Simple banget, ada bawang putih digeprek supaya rasanya lebih sedap, lalu dicincang halus. Tambahkan bawang merah, resep komplitnya ada di bawah video ini ya, teman-teman. Lalu 8-10 buah cabai rawit merah, sesuaikan dengan selera pedas. Ada cabai hijau, kemudian tempe yang sudah dua hari ini menambah cita rasa pada masakan buncis dipotong-potong udang 200 gram bawang putih bawang merahnya ditumis terlebih dahulu kalau sudah layu baru disusul cabai garam, kaldu bubuk dan gula pasir. Kemudian, 1 sendok makan saus tiram. Saya akan menambahkan air kaldu udang secukupnya sampai sayurannya terendam. Lalu dimasak sampai airnya sedikit berkurang. Please jangan lupa tes rasa ya, teman-teman. Bila sudah mau matang, tambahkan satu buah tomat Kemudian, masukkan udangnya terakhir. Selesai, ini enak banget. Ini adalah paling sedap di antara yang lainnya. Yang satu ini adalah sosis saus tiram. Wow, jangan dilewatin kalau yang ini. Bawang putihnya diusahakan digeprek terlebih dahulu sebelum diiris atau dicincang halus. Kemudian bawang bombaynya 1 per 4 siung. Tambahan ya cabe dan wortel agar sayurnya atau masakannya lebih berwarna. Untuk sosis mereknya terserah ya, boleh merek apa aja. Ada saus tomat, saus tiram, kemudian saus sambal, minyak wijen. Sebelumnya, sosis ditumis dulu dengan sedikit margarin sampai warnanya kecoklatan. Kalau sudah coklat, diangkat, tumis bawang putih dan bawang bombay. Terlebih dahulu, sampai harum, baru dimasukkan cabe dan wortel. Di sini, saya tidak menambahkan kaldu bubuk karena pemakaian saus tiramnya sudah banyak. sosis, kemudian dimasak sampai airnya sedikit berkurang. Penambahan garamnya di sini sedikit saja. Cepat banget deh masak ini, simple. Nah, terakhir baru dimasukkan satu sendok makan minyak wijen setelah kompornya dimatikan. Mantul kan? Hmm. Resep berikutnya adalah tempe teriyaki. Wow, ini favorit banget buat emak-emak yang tanggal tua. Rasanya seperti daging. Ada tempe satu papan dipotong-potong. Tambahkan sedikit garam, kaldu bubuk, lalu ditambahkan air sedikit. Setelah direndam dengan air, jangan lupa ditiriskan ya, teman-teman. Ini ada tepung siap pakai, mereknya terserah boleh apa aja. Bumbunya, bawang putih, bawang bombay. Dicincang halus. Saus sambal, saus teriyaki, dan saus tomat. Kalau nggak punya saus teriyaki, boleh saus tiram ataupun kecap manis. Disesuaikan saja ya dengan bahan-bahan yang ada di rumah. Setelah tempenya dilumuri tepung, digoreng sampai warnanya coklat. Tumis bawang putih dan bawang bombay sampai layu Kemudian, masukkan sausnya. Tambahkan air secukupnya, dimasak sampai airnya mengental. Lalu, penambahannya adalah gula pasir secukupnya, ya. Kalau dirasa sudah mengental airnya, masukkan tempe yang sudah digoreng. Diaduk-aduk selesai, super simple. Ini enak banget, teman-teman! Recommended banget. Baiklah, resep berikutnya nggak kalah enak lagi. Ada bawang tahu, ini ekonomis, sudah ekonomis rasanya. Wow, fantastis! Setengah buah. Tahu atau setengah kotak tahu putih, kita nyebutnya di sini tahu Cina. Lalu ada satu genggam toge yang sudah dicuci bersih, dua butir telur, garam, kaldu bubuk, lada, dan sedikit gula pasir, bawang putih, bawang merah. Kemudian, daun bawang seledri semuanya diiris-iris saja. Untuk cabai rawit, silakan sesuaikan dengan selera pedas. 3 sendok makan tepung maizena. Diaduk sampai rata. Kemudian tambahkan lagi 3 sendok makan tepung terigu serbaguna. Nah ini saya menambahkan sedikit gula pasir sebagai penyedap rasa. Selain kaldu bubuk tadi, siapkan wajan, beri minyak goreng secukupnya. Bakwannya digoreng sampai warnanya kecoklatan. Saya menggunakan wajan anti lengket, keluaran dari stain cookware. Sudah selesai, bakwan ini nikmat banget. Top markotop. Kemudian, resep selanjutnya adalah sayur tumis labu siam. Nah, sayur ini adalah favorit banget kalau misalnya saya beli nasi di warung sebelah. Rasanya tuh sederhana, tapi nikmatnya luar biasa. Ada dua buah labu siam yang muda, kemudian diberi garam, diremas-remas supaya airnya keluar. Nah ini adalah tips dari keluarga kami supaya sayurnya itu lemes dimasaknya dan lembut Lalu getahnya juga keluar Jangan lupa dicuci bersih ya setelah itu Bawang putih, bawang merah, kemudian cabai rawit merah dan cabai hijau Semua diiris-iris saja Tambahkan air, kemudian diaduk-aduk dan ditutup agar masaknya sempurna, lembut banget hasilnya. Kalau dirasa sudah empuk, labu siamnya jangan lupa tes rasa. Selamat menikmati! Menu selanjutnya adalah bola-bola daging ayam. Ini enak banget teman-teman, favorit banget. Menu terakhir ini adalah memanfaatkan sisa bahan-bahan di kulkas. Ada bawang putih, kemudian daging ayam, beratnya 250 gram, campuran dari paha dan dada. Lalu dihaluskan menggunakan chopper dari Mitochiba Elektronik sampai halus, garam kaldu bubuk, lada, dan gula pasir masuk, satu butir telur. 3 sendok makan tepung maizena. Di sini saya menggunakan tepung maizena karena rasanya lebih ringan, jadi tidak terlalu bau tepung banget. Namun kalau misalnya teman-teman nggak punya, boleh pakai tepung sagu ya. Diaduk-aduk lalu dibentuk seperti bola-bola bakso. setelah itu siapkan tepung roti masukkan yang sudah dibuat bulatkan ke dalam tepung roti sambil dikepal-kepal dan masukkan ke kocokan satu butir telur dari telur masukkan lagi ke tepung roti Setelah ini, diamkan kurang lebih 30 menit, masukkan ke dalam freezer sebelum digoreng. Setelah dari freezer digoreng, sampai warnanya kecoklatan. Selesai, terima kasih banyak teman-teman, semoga 7 menu masakan ini bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Salam sehat.